When I landed here in Nasir Airport, seeing this big numbers, mothers, brothers, fathers, church leaders, I feel so proud. I want to say thank you so much for this warm reception that you have done to your son. And this tonight, I will tell His Excellency the President, this is my hometown, Nasir. I'm here now. It was my promise that I give His Excellency the President that I will go to Nasir, and I will go to Ulang, and I will go to Longechuk, and I will go to Maiwut. This is the area of Nuer where this crisis has been started. Therefore, I'm only one that will bring this peace to Nasir and Ulang. Today, my promise, and I affirm my promise today. And I want to say, and I want to tell those who are doubting that Jacob will not go to Nasir. Today, in this reception is the proof. I'm home. And the few message that His Excellency the President passed, and I'm here to convey this message to you as my community. His Excellency the President said, go and tell the people of Nasir, particularly Jikany, tell them, without peace in Nasir, without peace in Ulang, there is no peace in Upper Nile. Without peace in Upper Nile, there is no peace in Republic of South Sudan. Therefore, peace must begin at home. And I told His Excellency the President, you cannot be a leader without community. Today, I can affirm, and you have proven to the whole world that Jacob Dollar is in hometown. I want to say thank you so much, Young Guare. In this juncture, I want also to say that, to extend this message to the counties of Upper Dang and Chollo. Peace has come to Upper Nile. This is the beginning of having a lasting peace in our state. And the people of Upper Dang and also Chollo, they have sent this message to you as the Jikany. They are saying without peace, Upper Nile will not witness a everlasting peace. You must start having peace in your counties, and the peace will come to Upper Nile. This is a few message they have sent to you as the community of Jikany. At this juncture, with your permission, I would like to speak in Nuer so that the majority could also get the message that I want to share with them. And thank you. Malɛ Cieŋ Gua̱a̱rɛ. Ŋa̱cä jɛ. Kuäär Kuoth Nhial a jɛ la ti diaal a rial a gämɔ. Kuoth Nhial a jɛ la ti diaal a rial a gämɔ. Cäŋ walɛ kä ci Kuoth rialikä kɛ ɣöö bä ben kä yɛ. Mɛ pat kä bok ala governor cä wä gar cä kuäär Juɔ̱ɔ̱n bä mal bä thok dhɔra. Ca lar kä Baibol bä ram ɣöö thok duëël yɛn ba ɣä gɔ̱r thi̱n. Bä mal ɛmɛ bä thok thok duëëla kä Nathir. Mɛ cä tok cä wä kä Wulaŋ. Mɛ cä wä kä Wulaŋ. Cä ji̱ Wulaŋ jiök. Mɛ cä ben kä Malakal ala governor. Mɛ cä ben Malakal ala governor. Mɛ ci tuɔɔk. Ci dee mɛn kuäär. Bi thil ji̱ ciɛ muɔri. Lap ji̱n kuäär kɛ ɣöö ti kɛ ciɛ muɔri. Cä wee cä mi nyuur kä Malakal. Mi ka̱n ciɛ ma̱a̱ri ka̱n kudiɛn ɛ ka̱n kɛ jiök kuäärä jɛn ɛn cä nöŋ yɛ. Cikɛ jiök ciɛ gua̱a̱r ni ciɛ läŋ ba kɛ yɛ kɛ ɣöö kuäär ca ka̱mä. La̱rä jɛ kuäär ɛmɛ mi cɛ bi cuɔ̱ŋ ɛ kɛl bä luɔc jɔk ba ka̱m kuäär Salva bɛ jiök kuäär ɛmɛn kɔ ya̱ lo̱k ciɛ ma̱a̱ri. Bɛ nyɔk ɛ lär yɛn walɛ yɛn ciɛ gua̱a̱ri kɛ Nathir. Kuäär ɛmɛ mi thilɛ yɛn. Cɛ nɛ ben kuäär mi gɔaa. Ci Nathɛr mi ken mi dak, mi ken mi thil duel gɔ̱rä, mi ken mi thil duel wal, mi ken bä na bɛ näk thi̱n, ci ti diaal ɛ ti cikɛ ben thi̱n kɛ ɣöö ci Nathɛr cɛ dak. Ci Wulaŋ cɛ dak. Wi̱c mi ca däk la ja la̱t kɛ thil ram la ja la̱t gaat wi̱c. Thilɛ gat ja̱ŋ bi ben, thilɛ gat tɛt bi ben, thilɛ gat kum bi ben. Mi ci ma kɔn gaat wi̱c bi ben nɛ ben, bi nɛ wi̱c bi nɛ bi lat. Cä ben ɛ walɛ wi̱c la lath nɛ nhiam. Thilɛ party ni ti la lath ni kɛ nhiam, la lath ni wi̱c nhiam. Kɛ ɣöö party la go̱o̱r ni kuäär kɛ ɣöö buk wi̱c bi wä lät kä. Ka ka̱n ɛmɛ nɛn party ti go̱o̱r kɛ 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 ɣöö wa däŋ ni community. Dee ku la party te ni party ni rɔ. Party mi tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö näk ɛ na. Party mi tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö ba̱ny kɛ wi̱c piny. Party mi tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö näk bä na. Kɛ ɣöö bɛ ku te kui̱ kuäärä. Gaar pan kɛ pan kɔ. Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Thilɛ kum mi däkɛ gaatkun. Kɔrɛ bä lar yɛn yɛ mɛ ta̱a̱ guamɛ, ɛ ben ɛ guamɛ, ta̱a̱ kɛ tha̱a̱ŋ kun ɛ ɣöö ba wi̱c kɛ Nathɛr, bi Nathɛr bɛ tekɛ mal kɛnɛ Wulaŋ, lo̱k kɛnɛ ti gaatkun. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ ŋi̱c ɣöö cam kɛn yio̱w, cam kɛn kuak kɛ ciötkun kɛ li̱w yɛn. Nɛy dɔ ya̱a̱ dee cɛn. Mɛ ba guamɛ te ni kɛn kɔr ɔ ga̱ny yɛn ɛ ŋa. Cä kɛ jiök go̱r yɛ kɔr kɔr kɔmni kä thil yɛ cieŋ ba yɛ nhɔk ɛ ŋa. Kuäär Salva Kiir cä yɛ lo̱k nhɔk ɛ yɛ. But kuäär Salva Kiir ca luäk ɛ gaatkun ti ca kam kuäär. Mëë ci tuɔɔk kɛ pay diɔ̱k. Duŋ mi ci nɛ ben kɔn gaatkun ci lia̱a̱dan ci na dee li̱w. Kɛ ɣöö ci na pathi kɛ ɣöö thil ram mi gatdɛ thil nɛy diaal tɔ thil ram mi te gat mi te wi̱c ɛ guamɛ duk te gat mi li̱w cɛ ben. But kä gat mɛ thakin ti muk kɛn thuk. Gat mɛ thakin ti muk kɛn thuk. Bi ji̱ ku la ŋa̱c ram mɔ. Kä ji̱ nɛy kuäärä rɛɛk kɛ ciotkun. Ji̱ nɛy kuäärä rɛɛk kɛ ciotkun. Kɛ ɣöö thilɛ gat wut mi ci li̱w. Thilɛ gat MP mi ci li̱w. Gat ram mi li̱w a gat kuäär bok. Gat ram mi li̱w a gat cabab, gat ram mi youth a gat cik mi ci cɔwdɛ li̱w. Kɛn gat te li̱w. Mi ca kuäär jek bi kɛn gat kɛ naŋ paŋ mɛ ba yɛ pa̱r wi̱c. Mi ka̱n kuäär jek bi kɛn ben bi kɛn a jiɔ yiëë nhakɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö bia cuɔ̱ŋ kɔɔriɛn. Nɛnɛ tɔ nhɔakɛ ni yɛ. Cɛ lar bä wä dee wec. Mi wec kut ciɛ ma̱a̱ri. Cɛ kuäär jɔɔk. Ɛ cäŋ bi muɔ̱ny ni kɛ kɛth dämɛ mi tɔt. Kä bä mal nɛn dee ciɛ ma̱a̱ri. Ro̱ŋɛ. A jɛn bɛ mɛ cieŋ gua̱ri. Tɛth lɔcdä kɛ commissioner. Kɛ yɛn nɛy diaal ti ben kä payamni. Ŋa̱cɛ jɛ bä yɛn kɛ cio̱kkun rɛy pi̱i̱ni. Payamnikun diaal. Dee la tɛth lɔaac gua̱thnikun diaal. Dee tɛth lɔaac a kɛ rɛ gua̱a̱r ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Dee kam ciɛ ma̱a̱ni Gaaguaŋ. Gaari Gaaguaŋ. Ci kuäär Salva Kiir. Cɛ contribution dun yal rɛ kun thual. Mëë cɛ lat tɛŋ ŋic. Mi ku yɛn a päl a ciɛ gatdun bi luäŋ. Kɛ luäk ɛ bia ku päl wä kuäär ɛ lɔtdun. Dee ji̱ nör ci lɔc tɛth. Dee jiök ci lɔc tɛth kɛ ben i̱ ben yɛn cieŋ gua̱a̱ri. Kuäär mi la go̱o̱r kɛ jɛ ɛ kɛk. Kuäär mi la go̱o̱rä jɛ kɛ ɣöö bia tekɛ duel wä. Dɔ̱ŋ cäni bä muk te bä kɛ pɛy kɛl. Kɛ ruɔ̱n bä bä wä ni Nathɛr guam bä jɛl ɛ kap Nathɛr mɔ kɛnɛ Wulaŋ kɛ ɣöö mi wä te guamɛ bɛ ya ji̱ wä biaŋ bɛ ku wä kɛl i̱ bä wut bɛ wee bä loc gɔyɛ. Pagal ni kɔn. Pagal ni kɔn kɛ kuakun. Ji̱ walɛ ni kukun. Tha̱a̱ŋ da̱a̱n bɛ lar ɣöö cikɛ yio̱o̱kun. Mi dee jekɛ ja̱ŋɔ, mi dee jekɛ tɛtɔ, mi dee jekɛ kuɔmɔmɔ, mi dee jekɛ mabanɔ, dee yɛn ji̱ yɛn gat ti kɛn ɛ cuɔ̱ndun. Cɛ bi gɔaa. Cɛ bi wal bi nɛn. Kɛ bi gɔaa ba tekɛ Nathɛr. Kä cɛ bi mɛ cɛ bi thɔk. Ɛn bi cɛ nhɔk wä bia tekɛ mal. Ɛ jɛn bi kuak diaal ti bikɛ luc jɔk. Mi thilɛ mal ci kuak diaal ti ci kɛn bi. Gɔrɛ bä la yɛn. Yɛn shabab. Yɛn shabab. Ɛn wut mi ci pi̱i̱. Dee gat dee gua̱n pi̱i̱ bɛ dee ŋi̱i̱c kɛnɛ. Thilɛ mi kal ɛ dee wec. Cɛ mac kɛ rɛc. Cɛ kak kɛ jiök kɛ pi̱i̱. Cɛ ŋun lɛl. Ɛn duɔ̱c ala dee wec. Jiɛn ɛ ŋa̱t ɛ mi ŋi̱i̱c dee wec. Mɛ cä wä rɛɛkɛ ŋa̱c ɛ cuɔ̱c cuc na. Ɛ ɣöö tëë gat mi jäl kɛ cokɛ ɛ thilɛ war kä tëë gat mi jäl kɛ cokɛ tëë gat mi jäl baŋ ɛ pet tik. Ka thilɛ gat ɛ tɔ kä pɛn nɛy bikɛ moc kɛ tikni. Kä pɛn nɛy bikɛ moc kɛ wa̱a̱ri kɛ kɔn gat ɛ ti ci kɔn ɛ moc kɛ pursa rɛ moc kɛ nɛy gɔaa. Min go̱o̱r yɛn shabab. Thilɛ gat ram mi cɛn mi lapɛ cɛn. Kä ka̱n ɛ lar ɛ Kuoth ɛ ran ɛ ram mi kuäär i̱ jɛn bi gat a kuäär. Yɛn diaal kɔn ɛ diaal ti kɛ kɔn kuäär nhiam Kuɔth. Mi ket cäŋ ni ben thilɛ rɔɔd piny. Mi cäŋ ni ben ɛ walɛ mɛ mi tɛm wa luɔ̱k ɛ län mɔ bä lɛ. Dee la shabab. Tɔ̱ mec. Mu yɛ rɛy dhol rol ja̱a̱ni. Mu yɛ rol tɛt. Tekɛ mal. Tekɛ duel gɔrɔ. Cäŋɛ pay na nyur cäŋɛ. Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ mɛ ja̱a̱ŋ nɔŋ wä rɛk. Wä rɛk mɛ ca nɔŋä. Duŋ duel gɔrɔ. Kɛ siti mi te thopkɛ kɛ diaal te latkɛ. Ca nɔŋä. Kɛ bɛ pay na la purpol bä bɛ lat. Mɛ cɛ Nathɛr nɛn ɛ Nil. Kɛnɛ Wulaŋ ɛ Nil. Kɛ luŋ cuk ɛ Nil thopɛ te thi̱n. Ka buk ma tua gat. Tɔt mɛ cɛ mɛ nin tɔt. A duŋ mɛ raan la jɛ cɛ Nathɛr wuc. Kiɛ cɛ Wulaŋ wuc. Kiɛ cɛ luŋ cuk wuc. A lar a jɛt. Dee dat a wɛt. But kɛ ɣöö ci lar jɛt a ram mɔ. Lar a gaat bar mɔ ɣöö ci kɛn bi tekɛ naar. Tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ gɔɔ bäkɛ rɛk mɔ bä bi jaw wä cɛ jakä wä. Thil jɛ gat mi nyuur. Kɛ secondary school. Amäni kɛ la bädäk. Kɛn yɛ ŋa̱c ca wecdäk. Wec mɔ kɛn li̱w. Kä kua gaat kuarɛ da̱ŋ ŋu amäni ti. Gaat da̱ŋ ŋu amäni ti. Mi go̱o̱r kä yɛ kä ruaadɛ yɛn shabab. Tɔ̱ mec luakä ŋä. Kɛ banɛ mal nöŋ gɔ̱ran banɛ services ti banɛ kɛ jek kɛ bi ji̱ kuäär run. Mun dɔ̱diɛn. Gaat ciɛ mari. Bɛ ji̱ tuɔk cieŋ ɛ ka dɔ̱ŋ kɛ ciɛ mani kɔn. Ca nɛy ti 70 something ca kɛ näk kɛ cäŋ kɛl. Nɛy ti 70 ti ca näk. Kɔn kɛ ŋɔk kɛ kɔn ti cieŋ. Muk kɔn mi puɔth. Pa̱a̱m kɔn ɛn raan tëë kaar kɛ ŋɔk. Nɛy ti ca wä näk kɛ nɛy ti masakin ti cɛ män ti cɛ män kun ti kɛn nyieekun kɛ gaat ti tiani kɛn ɛ wanɛ. Daa jɛ tekɛ kɔn, daa jɛ tekɛ kɔn. Wä bɛ kɔn cɛ banɛ kɔn näk la rɛ. Nɔmɔ jek lɔ ciɛ mandan. Jekɛ kɛ nɔmɔ bä dee lar yɛ yɛn ciɛ mandan yɛn nɛ tɔ. Bɛ maŋ ni wä kual tɔ. Wä yɛn kual yɛn kɛn kual. Kɛ bi wul bɛ rɔm gaat gaat wi̱i̱ rɔm kɛ tɔ. Ti gat ɛmɔ cɛ bia gat. Kɛ ba ji̱ cɛn. Ɛ kɛn program ɔ ti ci wä lɛ gua̱ndɔ. Tin cɛ bä mi te gua̱n ɛmɔ mi ci yaŋ wä nööŋ ɔ mi ci mac wä nööŋ ɔ i̱ bi bä rɔm gat gat ɛmɔ cɛ bia gat. Gat ɛmɔ cɛ bia gat. Kɛn bi kɛn bi tɛk kɛn kɛ dee bi rɔm. Kɛ kuak ti wa kuak lɛ kɛ. Ji̱ kɛn ti kɛn pur kɛn. Ji̱ kɛn ti kɛn ti kɛn ɛ kuak kɛ Kuoth cak. Dee ji̱ kɛn bi jiɛk ɛ walɛ bi kɛn tɛk kɛ kual kɛ ni ŋɔak wä kɛn na näk kɛ bi kɛn gat Kuoth bi rɔm. Ca mi nɛ tëk mɔ gat. Tëk mɔ kapä ji̱ cuɔ̱ŋ tëk mi jiɛk. Puɔlä nɛy kɔn gat Kuoth ti kä puɔlä yɛ. Yɛn ji̱ kɛny kapä yɛ cuɔ̱ŋ ɛn mɔ yɛn ŋuɛ̈tni mi tëk ŋuɛ̈tni tɛk gua̱a̱mä kam yɛ cuɔ̱ŋ ci bi tɛk go̱o̱k ji̱n i̱ ci kual. Gat mi go̱o̱r mac mɛ dan ta̱a̱ ko̱k kuɔn ɛ mac. La gua̱n jiök ɛ go̱o̱r ɛ mac ba ji̱ ko̱k mac ɛ guur. Ɛ guur ɛ jiök ɛ guur wä näk na. Jäkɛ ɛn ɛmɔ. Banɛ duɔl yɛn kua̱r buɔ̱ŋni kɛ kua̱r cabamni. Ɛmɛn yɛn mɛn banɛ duɔl kɛ ɣöö cä go̱o̱r ɣöö bä ben da̱a̱ wec banɛ bɛ nyuur bäkɛ liŋ. Ɛŋu go̱o̱r yɛn ɛmɔ? Cɛ ruac mi daan. I̱ ca na bok i̱ bok na. Kumɛ mec ti Gaa-jaak a gak. Kɛ ɣöö kumɛ mi ci gak. Lɛ nyuth ɛ ɣöö ji̱n thilɛ ji̱ luɔt. Mëë ci Gaa-jaak ɛ gak kä Nyuɔn Bany. Kɛn kɛ Nyuɔn Bany jiök kɔr ji̱n ɛ duer. Kɛ ɣöö kumɛ dee nyieeny kɛ tet mi ci puɔt bɛ rɔ moc kɛɛt. Mi ci puɔt ɛ kɛɛt bɛ rɔ moc kɛ mac. Mi ci puɔt kɛ mac bɛ rɔ moc kɛ dibap. Mi ci rɔ mi puɔt kɛ dibap bɛ rɔ moc kɛ rɛy nhial. Ɛ jɛn ci tuɔɔk yɛn. Bɛ yɛn kulɛ wee di kä yɛn dee yiëth ɛ kumɛ. Jiök yɛ yiëth kɛ kumɛ yɛn muɔthi̱ni ɛn ɛ tekɛ Jubɛ kä tekɛ Amerika i̱ wiaa yiëth kɛ kumɛ kɛ tuŋ kɛ kɛn kɛ lɛny di yiëth dibap di yiëth kɛ ŋa̱t kɛ riey kɛ lɛny. Ci kui̱ni ma ji̱ ram. Bi na wä kä media i̱ wiaa yiëth te gat kä Amerika te duël. Ji̱ ram thil luɔt, ji̱ ram cä nɛmɛ jiök ji̱ wä yiëth ni wä däk rɔɔdu kä baŋ kä bi nhɔk. Yɛn ji̱ Amerika tɔ. Yɛn ɛ te raar tɔ gua̱thnikun diaal tɔ. Kuɛ community päl alone, ɛ community kutek. Päl ɛ community. Tɛ community ni näk. Kä te yɛn kä Amerika bia wi̱c mi dhɔk ko̱r bi wä yiëth. Cul jiök ram mi te piny wä ko̱r ji̱n wä ko̱r. Bia bɛ bia tɛr ko̱r bia wä yiëth kumɛ. Mi bia ko̱r kumɛ luäŋni. A can bi ko̱r bɛ ŋuɔk kɛ bi bök. Dɛŋ nɛmɛ. An walɛ duŋ alɛ ni̱i̱t. Mëë cɛ ben, mëë ben yaŋä nöŋ cɛ wä ca yɛ bi bok. Lakin with the condition mi wä kɛn ci kumɛ guäär ca yɛ bi bok. Lakin mi wä kumɛ guäär ba yɛ bok. Lik yɛn ɛmɔ. Mëë cɛ ben, mëë ci tuɔɔk ca na wä nak piny baaŋ ca na bok. Bok na, bok na mɛr Barkɛ Dhɛl. Mɛ dani wa bok ni Nuääri. Cikɛ Nuääri. Barkɛ Dhɛl. Kɛ mɛr lɛ bok. Thilɛ gua̱ ka̱n bok kɛ kumɛ Junub cɛ kɛc. Cuayɛ diw yɛ duŋdun. Cɛ wä yɛn cieŋ kuani ka gua̱ŋ. Liɛŋɛ ni mɛ. Mu yɛn ka̱ŋ mɛ kɛn wä jaak wëë dhɔrun. Bɛ la̱r yɛ liɛŋɛ mɛ la̱r yɛ mɔ. Riɛk Daniel. Ni yɛn a thieth a kɛl kɛ yɛ. Mi cɛ duɔl lar a jɛn gua̱a̱dɛ. Mu yɛn ka̱m a kɛn a ca wä dhɔrun a bä wä rɛy thurä wä dan ŋa̱c jɛ bä gatkun gatkun kɛn ɣɔ̱kun. Cɛk bi nɛn mɛ cäŋ wä din bia wä dhul bunyɔ. Dee mɛ yɛn mɔ. Lakin mu yɛn a nyuul a community ti gat ka gua̱ŋ rin dhorikiɛn. Bia nyirkun go̱o̱r yɛn a thurkun services kun baŋ a nuŋ yɛ. Bäkɛ naŋ ɣän. Mëë cä ben. Mëë cä kɔn lat. Ɣöö kuän ca yop piny kä Madiŋ ɔ. Jɛn ɛ kɔn lat. Cɛ kuän jek. Mëë ca ɣä jiɔk ji̱ yuec an i̱ Makër i̱ tëëkɛ pi̱w. Thilɛ gua̱th a kuäl la̱th thi̱n. Tekɛ jiök an naŋ kä Madiŋ. An tiɛɛl ci Makër ɛ ci ko̱o̱t mi wee te gua̱th tɔt bia jiɔk mi wee kuän. A ɣöö dhɔrä jɛn gua̱a̱th ba̱thi̱n. Ca wä ca yɛ bi nɔŋ kuän. Yɛn diaal cä wä la. Ci nyin ni nɛ kɛ community. Kɛ community thil ram lo̱k kɛ ciɛ mani kɔ. Lakin nyin ni nɛ kɛ opposition mi ci wä dee ti mi ci wä dee cɛ wä cɛ rɛy community a jɛn a lo̱k nɛy. Community a nɔk kɛ kuän kɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ɣöö bi kɛn kuän jek. Ci kuän wun a cop a tɛɛ bä la̱r yɛ. Kuän na thɛr a walɛ commissioner. Duɔl nɛy pan kä jɛ. Kɔn ji̱ WRC ca kuändun walɛ ca dispatch. a walɛ. Kɔn ɛ pan kɛ Friday. Ɛ pan kɛ Friday. Ca dispatch. Thin ɛ kɛ lɔ Gatcol, Gatcol ji̱n. Te Gatcol thin, Gatcol. Ci ji̱ bi bɛl URC ci kɛn bi ni ŋa. Cä kɛ jiök kuän a kua dispatch, a dispatch nɛy. Ɛ ɣöö bi riɛw wä kä Tɔrkey, bɛ wä kä Bukteŋ, bɛ wä kä Kuɛrɛŋkɛ. Ɛŋa nɛ moc green light ɣɔaa wä thi̱n gua̱th diaal. Ka wä kä Madiŋ. Kɛ ɣöö kɛ dhɔrkä, yɛn gua̱a̱th ba thi̱n gua̱a̱th dap ɛ thi̱n. Bɛ kuändun, bɛ jiö nyuur, bɛ kuändun. Ca dispatch pan, ɛ kuän Nathɛr. Anyɔk, bi jiɛ mi thɛp, kɛ Wednesday bɛ, kɛ cäŋ ɛ wäl, bi kɛn wal nöŋ ɛ Wulaŋ, bi kɛn nyɔk bi kɛn wal nöŋ ɛ Nathɛr gua̱a̱th. Tɔ̱tɔ̱ni, go̱o̱rä bäkɛ la̱t yɛ. Min dɔ̱diɛn jɛnɛ. Dee jɛ tɛrɛ kɛ gua̱a̱mɛ. Dee jɛ tɛrɛ kɛ gua̱a̱mɛ. Ɛ dee kumɛ. Junub. Ɛ tɛmɛ ni kä border. Duŋ buri biey dan. Ɛ wee kɛɛliw wee ni nikä. Ɛ to̱o̱tɔri duŋ Junub. Thil ram ca bi gaŋ muɔ̱ɔ̱n thi̱n. Bi gaŋ kumɛ. Thilɛ muɔ̱ɔ̱n thi̱n mi lat border gaŋ. Border la ya gaŋ kumɛ. Ɛ jɛn SSPDF. Ɛ jɛn bi gaŋ. Ni kä buri biey. Ɛ jɛn bi gaŋ. Komi wä dee bä tuɔɔk. Cä yɛn muɔ̱ɔ̱n thi̱n. Kɛ kumɛ dɔ̱ŋ la yɛn kumɛ. Kɛ kumɛ dɔ̱ŋ. Mɛn dee lar yɛ. Yɛn mɛn. Mi cɛ dee ni. Dee ni ca nöŋ yɛ ti. Dee ni ti. Bä ji̱ kɛ la gat kum. Thilɛ kɛ ciɛ mani kɛn guamɛ. Thilɛ kɛ mani kɛn. Mani kɛn kɛ yɛn. Raan mi ci moc kuän ɛ cäŋ ɛ lɛk. Ɛ tɔ dɔɔr bi la moc kuän. Ci yɛ camɛ. Dee jɛ gɔaa. Dee ni ti mi ci dee kuran. Ɛ ti kuän tɔt. Dee ni ɛ kɛn yɛn gatdu. Moc gatdu kɛ duɔ̱ɔ̱p. Moc kɛ duɔ̱ɔ̱p. Moc kɛ wä ji̱ kɛ run. Ram bi kɔn gaŋ. Ɛ jɛn dee bi kɔn li̱w ni jɛn. Wec dee dee ni ala gat kum thil gua̱ bi kɛn ni thi̱n. Gɛ dee tek yɛ tɔ te nyuɔ̱n nyuɔ̱n yɛn ka cam tɔ bia kɛ cam. Kɛ la dee ca SPLM ni wal. Mɛ rɔm kɛ SPLM tɔ. Mɛ ni tɛ̈ dee SPLM bia nyɔk rom bɔ kɛ ci wi̱c ci thok ci wecdan ca dɔwl. Guɛc kɛ la gabanikun. Mu yɛn gɔw kɛ dec bia gɔw kɛ kumɛ. Mu yɛn gɔw kɛ kumɛ bi nyinkun diaal gɔw yɛn. Bikɛ ben bi gatkun ti dap yɛn kɛ bikɛ gɔ̱a̱r bikɛ ana run a bakɔ bɛ lɛ la kuäär bɛ ji̱ lɛ woc dee cuc mi ti thi̱n. Gat ti dap go̱o̱p bɛ ji̱ lɛ woc dee cuc a gat dap yɛ go̱o̱p bɛ li̱w. Ɛ gat dap yɛ go̱o̱p bɛ lɛ la raan run a bakɔ bɛ ji̱ lɛ wä rɔm. Dee jiök in ɛ bä. Cua rom gan päl. Ikɛ ɣöö näk buɔthkɛ. Rɔm ŋä ca nɛn ɔ. Run ɛ bakɔ mi Kuoth Nhial ɛ mi bi Kuoth Nhial colɛ. Dee la yɛ yɛn mɛn. Anyɔk. Commissioner run. Commissioner run. Mi tɛm mi go̱o̱rɛ. La ba cuɔ̱ŋ kɛlɛ. Kɔ jɛ la waŋdun ɔ. Tiɛrɛ commissioner. Cuɔ̱ŋ kɛl kɛ jɛ mi go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱r kamɛ jɛ. Mi dɔ̱diɛn commissioner. Ɛn ji̱ wä diaal. Ti ci tekä tɔɔn guamɛ te ti tekä kä Nathɛr tɔɔn. Kä on Monday kä mi garaar raar. Ɛn mɛ Nathɛr mɛ mi luk ɛ bɛ kä Nathɛr guamɛ. Yɔn chairperson IRC ɛ license a kɔ withdraw. Ca kam raar. Ala garaar a gämɛ. This administrative order. Administrative order as a governor. Any NGOs that does not want to come here to operate in town, another town, start from the Monday, suspend that operation, cooperation certificate. With effect. Then, nyɔr. Yɛn ti manadam ni diaal ti cooperate. Kɛ kɛn yɛn nɛy ti la kɛ ti jiäk. Yɛn nɛy ti la kɛ ti jiäk. Ku yɛn riɛm community lɛ cam. Ikɛ wä community a li̱w. Kɛ bia yokul jiäk. Bia yokul jiäk kä donɛ. Mi lo̱k jɛn ben kä Nathɛr ni a wal wa loc kä Malakal. Ŋi̱n ni operational license nɔmɔ cɛ bi lɛt. Kä thilɛ gua̱a̱ bi wä thi̱n kɛ ɣöö ku operate under total duŋ Upper Nile mi la la governor nɔmɔ. Ci bi operate a bi li̱l. Finally, min dee lar yɛ, min a ker. Ɣän mi wa luc gal ɛ ni̱n kä Malakal. Kɛ pay kɛl bä ben. Yɛn mɛn ɛ diaal ɛ ti ɛn raan a wä duëëlɛ rɔ muɔcɛ kɛ gua̱c cieŋdɛ a te rɛk. Mɛ go̱o̱r yɛn ɛmɔ, yɛn mɛn mi bä lät kä yɛ bɛ gat ku no̱o̱ŋ rɛɛk bä lät kä yɛ. Yɛn nɛy diaal ti te ro̱l buny ti tekɛ kɛmni. Ram mi go̱o̱r ben kä Nathɛr nyɔk ɛ luny ɛ jɔk koc Nathɛr tekɛ mal. A lär ɛŋä bäkɛ moc kɛ böni kɛ ba ko̱o̱t kɛ luny däwec. Cɛ dee gɔaa, dee gaat, dee kɛ di can, dee kɛ du cieŋ gua̱a̱c jiäk kä dee cie manikiɛn ti la kua̱r tekɛn thi̱n. La dee yɛ riet ɛmɛ mi ti kɛ raandu, mi ti gatdu tiakä Buri Biey, tiakä Matar, luny dee wec ba yɛ moc kɛ böni. Bia ben böni da̱ŋ 5 bäkɛ jak ɣöö bäkɛ da̱lakä ti bi ɛ lor kä Buri Biey ɛn gua̱nan ba yɛ lu jɔk dee wec. Commissioner, böni da̱ŋ 5 bakɛ da̱lakä. Ɛn ram mi go̱o̱r ben ɔ a bä bɛ kɔt kɛ bödɔ bɛ ben dee wec. Min dɔ̱diɛn kɛ ji̱ opposition ji̱ pa̱n ti go̱o̱l. Thil ram mi lo̱kä. SPLM ca lo̱k, ca IO lo̱k, ca SSOA lo̱k, ca OPP lo̱k. Bia rɛɛk yɛn diaal. Bia rɛɛk, bia nyuur ala muɔthinin ti gaat Nathɛr. Mi ti kɛ party ti mi dɔ̱diɛn nyuur thi̱n kɛ ɣöö run ba wi̱i̱ kuäär jek bulɛ ni ci Nathɛr kä. Tham lo̱k. Mɛ däŋ Nathɛr, mɛ däŋ Nathɛr kɛ gaatkun ti kui̱c gɔɔy wec. Tëmɛ na mɛ ben kɛ pay wärɛw dɔ̱ŋ ni thaŋ ku thi̱n gua̱a̱. Gar thilɛ gat mi kui̱c wec mi la käm wec. Ram mi kui̱c gɔɔy wec ca käm dee wec. Kɛ thilɛ mi ŋäc jɛ ɣöö wec ɛmɛ ɛŋu la ya cuuc ɔ kä wec ɛmɛ ɛŋu dee gua̱a̱k ɛ jɛ mɔ. Kuäär Nathɛr ɛ ca thop bɛ ya käm ka gua̱ŋ dee la̱r yɛ kuäär ɛ dan cɛ Nathɛr ŋa̱r ŋa̱r. Bä la̱r yɛ ci kuäär anɔmɛ kuäär Nathɛr ci wä Gaaguaŋɛ. Cɛ mi cɛ mɛ ca lat cɛ bi tuɔɔk nyɔk kä la ni̱i̱r kä cɛ bi tuɔɔk Nathɛr. Bä gaat Nathɛr diaal bä kɛ guic ɛ ɣöö kɛ gaat a la ni̱i̱r kä tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ti kɛ IO ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ti kɛ OPP ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ti kɛ SSOA ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. But ŋäcni ɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n gat Nathɛr mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi dee cieŋ kɛ mal. Tëë mi ca lam dan ɛ General James. Ɛ jɛn mi wi̱i̱ ben kɛ macdu ɛ ti luaakdu. Thil ram bi la duɔ̱ɔ̱r. Lakin mi wi̱i̱ ben kɛ macdu i̱ go̱o̱r nɔ bi na muc macakɛli. Ba yɛ nyɔk juɔc raan. Wi̱c la gɔaa kɛ kum. Gal kɔn Nuääri ɛ kɔn ɛ nhɔk ni further. Kɔn Nuäär cɛ system cɛ nhɔk nhɔk ɛ nɔ cooperate mi thil system. Ta̱a̱dɛ ta̱a̱dɛ. Gal kä män nɛy gal. Dee män nɛy ɛ wä bi kɔn nhɔk ni wä dee bi kɔn tekɛ system a cuayɛ. Mi ci kɔn system nhɔk ca na ŋi̱i̱c kɛ jɛ. System a jɛ la ŋuak a lät kɛ jɛ mɔ ca ŋuak a lät kɛ a cuayɛ i̱ ciɛ nyɔŋu i̱ ciɛ ŋak. Ca mi lat ca kumɛ lat i̱ ciɛ ŋak. Kumɛ ca mi lat i̱ ciɛ ŋak. Mëë nööŋɛ ŋä ca ŋä nööŋɛ wut Gaaguaŋ. Nööŋɛ ɣän gat Junub ɣän gat Ala Nil mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee jek kä gat Nathɛr. Jɛn ɛ bakä yɛ. Ca ya na ŋi̱eec jiɛk kɛ system mi jiɛk. Ɛ wiaa nyuɔrɛ bia kuäär kuany in ciɛ nyiŋu. La kuany in kuäär buɔ̱ŋni ta kuany in kuäär kumɛ. Cɛ wä wi̱i̱dun la mi jiɛk, cɛ wä wi̱i̱dun la mi jiɛk. I̱ banɛ nɔŋ thuk deli tëë kuäär a bi kac thuk deli. Yɛn ciɛ ŋuäri. Kuɛ miɛr. Ci ji̱ Bentiu cikɛ li̱w. Ci Lɔw cikɛ li̱w. But li̱w ni yɛn kɛ ɣöö nakɛ yɛ tet a ga̱tkun. La̱rä yɛn ɛmɛ. Finally mi gɔɔ dee la̱r yɛ. Gatkun bi duec talaponi tɔ. Kɛ bɛ duec talaponi tämɛ. Kɛ te ni duec talaponi. Kɛ ɣöö i̱ wa te kum mi dɔ̱ŋ. Te kum dɔ̱ŋ a kum, kumɛ kɛl, kum Junub, yɛn kumɛ Junub kɛl, mi ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, yɛn kumɛ kɛl. Ɛmɛ ni Riek Machar ɛmɛ kuanyɛ Salva Kiir Mayardit ala first vice president. Cɛ bɛ kuany ŋärɔ kuanyɛ Kiir. Manɛ kuäär ŋa? Yɛn kuäär kɛl ɔ. Bi raar kuany kä ruaadɛ i̱ ɣän governor. Bi raar kuany kä ruaadɛ i̱ ɣän commissioner. Ka cuayɛ bɛ yɛ bi mislead, bɛ yɛ bi kac kac i̱ yɛ kumɛ kɛ kac näk ni yɛ. Ŋu yɛn ɣä guɔ̱ɔ̱r kɛ yɛn te riɛk tɔ. Kɛ ɣöö kuäär mi ci ri̱i̱t dhal bi nööŋ, kuäär mi ci bi nööŋ wäl, kuäär mi ci bi nööŋ duel gɔ̱rä, kä yɛ kac yɛ kuäär cam ni wä kut kä nhɔk yɛn. Ci pi̱ny ɣän wä gat. Kä cam ni wä kun, cam ni kuak kun i̱ kuäär kä kac kä näk yɛ. Kä nhɔk yɛn. Kɛ yɛn tekɛ riɛk tɔ. Ɛnɛnɛ. Kumɛ Ala Nil. Te gaatkun diaal thi̱n. Wut diaal Tut Gatcay. Wut diaal Gatwi̱c Kulaŋ. Kɛ Hamana Peter Calamanta Wac. Kɛ wut mi ca lɛ Jic. Kɛ Gatwi̱c Juak. Kɛ wut diaal Stephen Gatluak Wi̱cieŋ. Kɛ Paul Biɛl Col. Kɛ Cäŋ Kɔruɔ̱n. Kɛ nɛy diaal ti. Kɛ gaat Jikäny. Ci kɛn wä banɛ wä kɛɛl kä Nathɛr, banɛ wä kɛɛl kä Ulaŋ. Ci nɛ ben kɛɛl. Uncle mi Simon Kut cɛ ri lat, cɛ kɛ jäk message mi cɛ go̱o̱r bä lar yɛ akɛrɛ. Dɔ̱ŋ bɛ ben, dɔ̱ŋ bɛ kɔn jek mi wä rɔ luäŋ kɛ ben. Run kɛ muɔl bɛ kɔn jek. A jɛn jiök ji̱ Nathɛr. Jiök ji̱ Nathɛr. I̱ gat puɔ̱c i̱ mal. A jɛn bi kuakun diaal kɔn ti ci dak dee wec ɔ bikɛ luɔc jɔk. Kä bi ben mi bi ruac kɛ yɛ. Yɛn ɛ te raatɔ te luk bɛ rɛɛk tɔ te wi̱c. I̱ thilɛ mal bia rɛɛk bi mal cɛ ben dee wec. Ɛ gatdun kä gua̱ndun ni Uncle Simon Kum Puɔc cɛ riet ɛmɔ cɛ lar yɛ. Wut i̱ cɔalɛ a former governor Peter Calamanta Wac Rambak. Ɛ jɛn ni cɛn bi jal ci bi jal kä rua. Banɛ kɛɛl bi ji̱ naŋ. Kɛ ɣöö a ji̱n däman Bul Bɛk. A la kuan mi latdɛ. Kɛ ɣöö kuan naŋ a nyaŋ. Ɣöö bɛ ɣöö rom gak. Cɛ wä mi cɛ tuɔɔk a ci ben a ci pur tam a ci ji̱ ji̱n nyaŋ. A bä ji̱ naŋ dee wec a ŋän. Cɛ ŋän duŋ jälɛ ŋä kɛl. Uncle, dee jiök ci lɔcdä tɛth. Ɣän cä wä rɛy tɛt. Cä wä ciɛ rɛy ciɛ mandat tɛt. Ci nɛ jök kɔn nɛ King Tɛt. King Tɛt cɛ ŋä jiönɛ. Cɛ ŋä jiö ji̱n nhɔk mal. Kɛn te nɛy ti lo̱k mal. Lakin nɛy tɔ ti lo̱k mal tɔ bi kuäär Kuoth bɛ kɛ kueth. Ɛ Kuoth yɛn rial nyi kam. Ɛ jɛn bɛ kɛ pet mi lät kɛnɛ. Cɛ ŋä jiönɔ. Bɛ la nɛrɛ bä. Nɛrɛ yɛ cɛ jiɛn pan. Cɛ wä kä Jubɛ jiɛn kä Malakal. Cɛ naŋ a matar. Ci nɛ wä ku kudɛ. Kɔn advisor kɛl. Pan a nyɔk. Cɛ nyɔk a näämni kä matar cɛ wä kä Jubɛ. Cɛ wä jiökni ji̱ Ala Nil. Kiɛ jiökni Jikäny ɣöö gar wecɛ dan ni la tekɛ mal. Mëë la nyiek kɔ a kuɛnkɛ ɛ Jikäny. Especially Gaajiok a loc thi̱n kɛ ɣöö bia nyiek kɔ bia kɛ bi cik. A riet ji̱ kek la nɔ. Kɛ ɣöö jɛn thara Nathɛr dɔ̱ŋ tëë kɔn ti ken kuɛn kɛ tɛt. Ɛ jɛn mi wec tekɛ mal bia tɛt ɛ yɛn ka kuɛn nyiet tëë kɔn bia kɛ jek. Lɛ riet ciɛ mani Jikäny ɣöö wec a tekɛ mal. Ɛ riet ɛn ɛmɔ King. Kɛ ɣöö run banɛ jek kä banɛ jek imuɔlä kä ruacdan känɛ thok. Gua̱thnikun diaal ŋa̱c jɛ te payamni ti kä tha̱a̱ŋkiɛn kä ŋi̱ ben. Kä payamni cikɛ ben kɛ ben mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö te payamni ŋuan kɛ payamni ti ci ji̱kiɛn ŋuan. Cä yɛ ner yɛn nɛy rɛn naath ɛ gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Min go̱o̱rä bä la̱t yɛ yɛn nɛy rɛn naath. Ɛ ɣän ruacdä mɛmɛ go̱o̱rä ɛn ɣöö bɛ lɛr wur mi ca lä Wec Thia̱a̱ŋ Polinä ma tim nhial. Wec Thia̱a̱ŋ min go̱o̱rä bä lɛr ji̱ jɛ mɛn kä liŋɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ta̱a̱ riɛk lät ɛ raan. Dee jiön ɣöö tëë kɔn tëë ci guur kɛ lät. Guɛy jɛ ni nan in ca thur kɛɛl yɛn ɛ Salva Kiir. Ram ŋäc polin ɛmɛ tim nhial lat ɛn ɣöö jɛn puɔ̱ny polin ɛnɛnɛ. Lakin ɛ ji̱ lät ɛmɛmɛ. Tëë kɔn tëë ci guur kɛ lät jiäkiɛn. Kɛnɛ gɔɔykiɛn päärkɛ. Ɛn wälɛ ɛn ɣöö wec nuäärä bi polin ma tipɛ bɛ naŋ bɛ nööŋ ja̱ŋ kɛ ɣöö ka kɔn mɛrɛ ja̱ŋ. Kɛ ɣöö cäŋ ëëdan mëë wurɛ la cäl lä Salva Kiir. Mëë ci wëë kɛ jɛ dhɔr wurɛ mi cäl lä kɔaŋ col. Ŋäc Kiir ɛn ɣöö kä nuääri ti 600. Tëë wee naŋ ko̱o̱r dhɔr yalä kɛalɛ kɛ mäc ti buɔy cuɔri. Ŋäc Salva Kiir ɛn ɣöö kɛn kɛ gaari nathɛr. Kä ni dan ëë cɛ la̱t lo̱kɛ jɛ kɔaŋ col. Lo̱kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Tëë kɔn ëë te kä ɣa̱r kɛ ca̱a̱p yiëë. Ɛ can kä dee cäŋ ëë wec thia̱a̱ŋ. Guur ëëdan ëë ka̱ kɔm mɛt ɛ ja̱ŋ. Cu Salva Kiir cuɛ thurmbil ɛ yuɛ kɔt. Näkä mänthilɛ riath ɛmɛ tɛth thi̱n cuɛ wä ni dhɔr guur. Dhɔk ma tim ni ɣöö cäŋ ëë luthdɛ mëë lɔ̱thkɛ jɛ ɛ nuääri. Ɛn i̱ wä Kiir kä jɛ ni ciëëndɛ. Ɛn ɣöö kua go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö ba wä Mɛrikɛ mɛɛt in a kär kɛ ɣöö jɛ ram mi ci duɔth thok duëël nuɔɔrä. Ka̱n kui̱c guurɛ. Guur cäŋ ëë ca wa̱a̱ do̱ jalap kä gua̱a̱r dɛl wäthɔni ëë ca bi̱i̱ ëë mëë ca moc nɛy. Ti a lip ti ca ja̱a̱k kä dhubat. Cuɔ la̱r jɛ ɛn ɣöö puɔ̱c col wulɛ kä ŋuɛ̈tni nuɔɔrä diaal ba wä ŋi̱i̱c kä China. Cäŋ ëëdan ëë ca guur.